Perempuan berbaju putih menangis di atas rel kereta api. Sebuah pengalaman misteri dialami Yanto saat menjalankan tugas ronda seorang diri. Ia melihat asa sosok perempuan berbaju putih sedang menangis di atas rel kereta api. Malam semakin larut sepi dingin dan mencekam, namun Yanto tetap menjalankan tugasnya giliran ronda. Padahal malam itu teman-temannya pada absen tidak berangkat. Berkeliling membunyikan kentongan sudah menjadi kewajiban bagi si peronda agar suasana tidak sepi dan mencekam. Hal itu dilakukan Yanto sambil berkeliling mengambil jimpitan beras sampai di ujung desa yang berbatasan dengan rel kereta api, tampak di tengah rel ada seorang wanita berbaju putih berambut panjang. Terdengar ia sedang menangis dengan jelas karena suasana sepi dan tak ada tanda-tanda ada kereta api mau lewat. Karena tak ada temannya, Yanto pun mengurungkan diri untuk mendekati wanita tersebut. Padahal rasa ingin tahunya besar sekali. Yanto memilih kembali ke gardu sambil membunyikan kentongannya. Keesokan harinya, rasa penasaran dan keingintahuan atas kejadian semalam. Membuat Yanto ingin membuktikan dengan melihat posisi di mana perempuan berbaju putih itu menangis meraung-raung. Benar juga, sampailah Mas Yanto di tempat wanita semalam. Kali ini ia ditemani Rigo. Betapa kaget sesampai di lokasi, tampak olehnya tulang belulang manusia berserakan. Lalu Yanto dan Rigo menemui Ketua RT dan tokoh masyarakat setempat. Setelah dirapatkan, lalu bersepakat menguburkan tulang belulang manusia itu pada tempatnya agar tak ada hal-hal yang tak diinginkan. Penampakan wanita berambut panjang berbaju putih tersebut bisa jadi arwah dari wanita korban tertabrak kereta api. Kejadian itu rupanya tak diketahui oleh masinis maupun penduduk setempat, dikarenakan rel tersebut jarang dilalui orang dan sangat sepi. Melihat kondisi tulang, kejadiannya sudah agak lama. Namun, setelah tulang dimakamkan dan didoakan, tak terdengar lagi kabar adanya penampakan perempuan berbaju putih. Misteri perempuan berbaju putih di kamar 259. Kisah pengalaman misteri Angga dengan kamar 259 hotel di Malang. Saat tinggal di Canberra, sudah terbiasa bersahabat dengan hantu perempuan. Apakah aneh jika seorang lelaki jatuh cinta pada seorang perempuan, tetapi ternyata perempuan itu adalah hantu? Ini mungkin halusinasi atau hanya cerita rekaan dan hayalan belaka, tetapi ini terjadi pada kehidupan nyata di Malang, Jawa Timur. Lelaki yang mengalaminya bernama Angga, anak seorang pengusaha sukses. Rasanya baru kemarin aku berangkat ke Australia. Ini ucapan Angga ketika ia menginjakan kakinya kembali di tanah air. Tidak terasa, tiga tahun aku meninggalkan tanah air. Memang, Papa dan Mama sengaja menyuruh aku kuliah di Australia, tepatnya di Canberra. Ini agar aku bisa kuliah sambil magang kerja di sana. Pada musim liburan, mahasiswa pada umumnya bekerja untuk mendapatkan penghasilan tambahan. Begitu juga, aku yang lebih memilih magang di kedai minuman. Kebanyakan mahasiswa magang di perkebunan anggur. Papa dan mama menyarankan padaku untuk magang di kedai minuman agar tidak terlalu terikat dengan kerja, dan kalau aku mau. Meski tanpa magang kerja, kiriman Papa dan Mamaku cukup berlebihan. Aku mungkin bisa irit karena rasanya sudah bosan mencari hiburan. Sebetulnya, melihat usiaku yang sudah beranjak dewasa, sudah seharusnya aku memiliki pacar. Entah kenapa, aku lebih memilih mencari sahabat sebanyak-banyaknya saat Angga magang di sebuah kedai. Di pinggiran kota Canberra, sebetulnya ia bertujuan untuk menjauh dari kepenatan pikirannya agar bisa sedikit santai. Tapi kedai tempatnya bekerja sedikit bergaya kuno. Di kedai itu, berkali-kali Angga dikagetkan dengan penampakan makhluk halus, terutama hantu itu berwajah perempuan, seolah-olah minta tolong kepada Angga untuk membawanya pergi. Kamu harus kuliah sambil magang kerja di sana. Itu pesan Papa ketika aku berangkat ke Australia. Papa harap, selepas kamu kuliah, kamu bisa memegang anak perusahaan Papa di Malang, Jawa Timur. Aku hanya mengernyitkan dahiku karena baru kali ini Papa cerita kalau punya usaha di Malang. Di hotel ayahnya, ia hanya diterima sebagai room service. Sebetulnya, dalam hati kecilku, aku lebih memilih untuk melanjutkan usaha hotel milik Papa di Nusa Dua. Tapi, apakah itu mungkin? Karena sudah bertahun-tahun diurus, Mama hotel itu tetap bertahan, bahkan makin maju. Mungkin naluri seorang perempuan lebih kuat untuk mengembangkan bisnis keluarga di daerah wisata. Terlebih-lebih, hampir setiap bulan ketika masih sekolah, sangat sering berlibur di Bali. Waktu berjalan begitu cepat, tanpa terasa Angga harus melanjutkan usaha papanya di Malang. Meski harus berpisah dengan keluarganya, tetapi tekad kuat Angga harus bisa membuat gembira Papa dan Mamanya. Apalagi Angga sudah berpisah saat kuliah di Australia, dengan berbekal surat dari papanya. Angga mendatangi sebuah hotel yang terletak di tengah kota. Hotel ini termasuk bintang 4 di Kota Malang. Anehnya, surat yang diberikan papanya hanya berisi pesan singkat, tidak ada penjelasan apakah Angga akan menjabat sebagai manajer atau jabatan penting di hotel tersebut. Sesampai di lobi hotel, Angga bergegas menunjukkan surat tersebut ke resepsionis. Tanpa prosedur yang berbelit, Angga langsung menemui manajer hotel, Reza. Kamu boleh bekerja di sini, tetapi hanya sebagai room service. Hanya itu jabatan di hotel ini yang kosong. Tapi ijazah saya sarjana, Pak, Angga mencoba membantah. Terserah, kalau mau kerja silakan. Kalau nggak mau, silakan cari kerja yang lain, jawaban Reza begitu ketus. Angga hanya mendesah panjang. Pikirannya memberontak, kenapa surat papanya tidak jelaskan kalau sebetulnya Angga lah yang menjadi ahli waris untuk melanjutkan usaha hotel ini? Angga berjalan gontai kembali menuju resepsionis. Untungnya resepsionis itu begitu baik dan perhatian dengan Angga. Akhirnya Angga mengetahui kalau resepsionis itu bernama Alina. Wajahnya cukup cantik dan penampilannya menawan, meski dari gaya bicaranya masih terkesan bukan wanita yang hidup di kota besar pada umumnya. Dan Alina bukan tipe Angga untuk dijadikan lebih dari sekadar sahabat. Saat masuk ke kamar larangan, ternyata ada perempuan sedang duduk di depan cermin. Siapa dia? Peraturan di hotel ini melarang sesama karyawan untuk pacaran. Pasti akan dipecat Reza kalau ketahuan. Karena Alina sudah cukup lama bekerja di hotel ini, dia sangat mengerti kalau peraturan yang sering dibuat oleh manajer hotel sering memberatkan karyawan. Dari Alina, Angga banyak tahu tentang kondisi hotel ini. Termasuk semua karyawan tidak boleh memasuki kamar 259. Ini yang membuat Angga sangat penasaran. Karena di lantai 2 menjadi tugasnya untuk membersihkan seluruh kamar. Tetapi kenapa kamar 259 tidak boleh dibersihkan oleh siapapun? Alina memesan pada Angga agar jangan melanggar aturan itu. Alina begitu khawatir kalau Angga dipecat. Setiap kali Angga membersihkan kamar-kamar di lantai 2, pikirannya terus bertanya dan membuatnya penasaran. Kenapa kamar 259 itu tidak boleh dibuka dan dibersihkan? Lantas, apa sudah ada yang menempati selamanya? Rasa penasaran ini membuatnya semakin nekat untuk mengetahui ada apa dengan kamar tersebut. Angga mulai mengatur strategi karena malam hari biasanya Reza selaku manajer di hotel tersebut sudah pulang. Untungnya seluruh kunci kamar di lantai dua di bawah Angga. Suatu malam, Angga nekat untuk membuka kamar 259. Kebetulan manajer hotel tidak ada. Angga begitu kaget. Ketika pintu dibukanya, dia melihat seorang wanita duduk di depan kaca. Kamar itu begitu harum dengan bau bunga. Sesaat, Angga ingin cepat-cepat keluar dari kamar itu, karena merasa telah mengganggu penghuni kamar, masuk tanpa permisi. Sungguh aneh, pintu kamar itu tidak bisa dibuka kembali. Kamu mau pergi kemana? Suara lembut wanita itu mengagetkan Angga. Angga hanya tergagap dan bingung untuk menjawabnya. Kamu tidak usah keluar kamar, kamu duduk di sini menemaniku. Wanita itu sambil menunjuk keranjang. Angga semakin gugup, tiba-tiba keringatnya mengalir begitu deras. Tapi aneh, semakin keringatnya membasahi bajunya, ruangan kamar itu makin harum semerbak. Baru kali ini, Angga dihadapkan pada posisi dan situasi yang membuat jantungnya seperti mau copot. Wanita itu akhirnya memperkenalkan dirinya saat bersalaman. Angga merasakan betul kalau tangan wanita itu sangat dingin seperti salju. Kenapa wanita itu begitu baik dengan Angga? Tetapi berkali-kali wanita itu menangis, menyesali diri. Riza, sebagai manajer hotel, sakit karena jatuh dari tangga. Saat bersalaman, Angga merasakan betul kalau tangan wanita itu sangat dingin seperti salju. Kenapa wanita itu begitu baik dengan Angga, tetapi berkali-kali wanita itu menangis, menyesali diri? Kenapa engkau selalu menangis? tanya Angga pada wanita itu. Wanita yang bernama Asih itu, dengan terbata-bata bercerita panjang pada Angga, Asih sebetulnya sudah meninggal. Wanita yang ada di hadapan Angga sebetulnya seorang hantu yang telah dibunuh oleh Reza. Tubuhnya dikubur di belakang hotel, di bawah joglo taman belakang hotel. Sejak itu, hampir setiap malam Angga bertemu dengan Asih, baik di kamar atau di taman belakang hotel. Sedikit demi sedikit, tumbuh perasaan aneh pada diri Angga. Kenapa dia seperti ingin membahagiakan Asih? Apakah ini mungkin menjadi kenyataan dalam hidupnya? Bagaimana nanti seandainya orang tua Angga mengetahui kalau Angga telah terjebak dalam dunia mistik yang tidak akan mungkin terwujud? Lama-kelamaan, kebiasaan Angga untuk menemui Asih mulai tercium oleh Reza. Beberapa kali Angga dipanggil oleh Reza, tetapi selalu saja Angga tidak kelihatan di semua sudut hotel. Saat Reza menuju lantai 2, dia berniat untuk memasuki kamar 259. Tiba-tiba saja lampu hotel di lantai 2 padam. Dan anehnya suara hembusan angin begitu kencang. Reza sedikit bergidik, dia begitu yakin kalau hantu itu mulai gentayangan lagi. Dalam keadaan gelap, kaki Reza tersandung anak tangga, dan akhirnya tubuhnya berguling jatuh ke lantai bawah. Reza dilarikan ke rumah sakit untuk pertolongan pertama. Beberapa hari, Reza harus dirawat di rumah sakit, bahkan mungkin bisa sampai sebulan lamanya. Kondisi hotel yang harus tetap berjalan akhirnya diambil alih oleh Tarno, karyawan hotel yang paling senior dan paling lama bekerja di hotel tersebut. Bagi Tarno, dia merasa tidak pantas untuk mengambil alih manajemen hotel meski hanya untuk sementara. Tarno langsung menghubungi pemilik hotel untuk memastikan hotel ini tetap berjalan. Keesokan harinya, pemilik hotel datang untuk melihat kondisi hotel. Pak Titan sudah lama sekali tidak pernah mengunjungi hotelnya ini. Setelah mengetahui duduk permasalahannya dan di hadapan semua karyawan, Pak Titan menunjuk Angga untuk mengelola hotel ini seterusnya. Angga ini anak saya, dan dialah yang akan meneruskan usaha saya. Pak Titan sambil menunjuk Angga, seakan ingin memastikan di hadapan semua karyawan, semua karyawan tertunduk dan kaget dengan ucapan Pak Titan. Angga diminta menikahi kematian Kinanti. "Maukah dia sejak saat itu?" Angga yang mengendalikan usaha hotel milik keluarganya, ruang kerja Reza, diambil alih, dan Angga memilih untuk tidur di kamar 259. Tetapi beberapa hari Angga menginap di kamar tersebut, Angga tidak pernah bertemu dengan Asih. Apakah Asih sudah merasa tenang? Dan ketika Angga membuka laci meja kerjanya, sebuah foto ditemukannya. Tak salah lagi. Itu foto Asih sepintas dari pantulan cahaya kaca di ruangan itu. Ada bayangan yang berjalan ke sana kemari. Ruangan itu tiba-tiba beraroma wangi. Angga yakin bayangan itu Asih. Asih, Angga memanggil wanita itu, tetap saja tidak ada suara jawaban. Di dalam laci meja kerja Reza, Angga juga menemukan selembar kain yang mirip dengan sapu tangan. Ada noda pekat yang sudah kering lama dan warna memudar hitam. Angga tidak sabar, dengan bukti-bukti ini ia akan memenjarakan Reza. Apalagi laporan keuangan hotel banyak kejanggalan yang mungkin telah disalahgunakan oleh Reza. Malam harinya, Angga sengaja mencari udara segar di taman belakang hotel. Angga duduk di joglo. Angga punya firasat bahwa Asi akan menemuinya. Sedikit demi sedikit dari hembusan angin tercium aroma wangi yang semakin dekat dengan penciuman Angga. Suara lembut berbisik padanya. "Angga, kamu kembali ke kamar. Ada sesuatu yang ingin aku katakan padamu." "Kamu di mana, Asih? Angga tak mampu melihat Asih." Tetapi segera Angga berkemas ke kamar 259. Di kamar itu, Asih sudah menunggu Angga. Dia duduk seperti biasanya di depan kaca rias kamar hotel. Asih menjelaskan kepada Angga, "Jika Angga tak akan bisa melihat dirinya selain di kamar ini." Asih meminta kepada Angga agar menguburkan jasadnya, seperti pada umumnya orang yang meninggal dunia. "Bongkarlah joglo di taman belakang hotel, kuburkanlah jasadku dengan kain kafan." Setelah diam beberapa saat, dan Angga hanya mengangguk, Asih kembali berkata, "Angga, maukah engkau menikahi kematianku?" Angga tak mampu menjawab, lidahnya seakan keluh dan kaku. Asih menghilang, pergi meninggalkannya.